Wari Chaphu gi maikhaidagi AKONGCHANBA thokchomna tabiribasingbu taramna ookchari. Ngasi amuk tabiribasinggidamakta yamna nungairaba wari ama amuk puduna lakchari. Wari asi hana mamangda Thagatchakiba mayamna yamna pamna tanabikhiba aibi BASANTI KANGJAMgi KARUBI hairibu wari adugi season 2 ni. Haujik lobirasi aibi BASANTI KANGJAMgi KARUBI hairibu wari asigi season 2 ahanba tangka. Thilliba punglon yenglaga jakui sabagum matang matamgi matung ina thangliba khongthang khalliba wakhalni miyoibagi ngaihak-ngaihaki ngamna naba yana ba adjust tawbani. Adubo thilliba punglon adu karamba makhalgi punglono khangdrabadi madusu aruba amani. Punglon khangdana hairabani haidana mathong maram khangdana tan kaina jagoi sarabati misak adu mimangda angawba taraga tu'i. Achanba leikidraba chahi phakrabasu karubigi thamoidagi achanbagi nungsiba adudi mangdri mayeng tadri. Kuira heli mana achanbabu hena ningsingbasu nungsibasu. Achanbabu ningsinglakpa mikuk khudingda miludagi pirangsu leppa leite. Yenglu bamaikai khuding ihang hangbagum khankre. Aduga magi mamit anidu haifet uisinduna themjinnaba honajai. Matomta kairaba thamoi adubo madugi hek thangnaba mikuptana magi mamit aniduda sakhenbibu toina urakli. Sakhenbi hatke khanbasu achanbana sakhenbi hatlo haina yathang piramdabana ngasisu sakhenbi hingduna leiri. Pumnamuksigi haurakphamdi sakhenbini aduna karubi sakhenbi hatpa haibasi magi aruiba phiramni. Hokhiba matam kayada mana achanbabu amadi mabu phubiba cheibikiba mayam aduna karubigi thamoida omchaknatuna maigi chingum pokhaigadabagi ngaiduna leiri. Madu pomnamak oidunasu haujik sakhenbigi napandi handri. Kainabu mayek mangbra matang matumgi matung ina kaina napigi mapal tangbugum napina amuk kaigi mapal tangbugum bani. Numit laigi matugum numit na thokpa maikai khudingda onduna satpagum bani sakhenbigi punsi. Achanba leikidraba matung tha kharati kapsinnaduna leikhibani. Adubo haujikti achanbagi maral mathum mayam adu magi makhutta loina tare haina hanadagi hena adukki matik napal karakli. Wa ngangbada mantri mandon dawna mi khudingmak mana loina ngambagi mawongda tawrukli. Magi asiguma napal asi magi mapuroiba Gopal nadi pamjade aduna makhoi ani yamna tuina khanarami. Aduga nakal amadana taniyana karubibu koisen senaduna leiri. Aduga karubinasu taniyabu mikup amata thadoklamdi. Nakal amadana sakhenbi numit chupa mapuroiba Gopal gi michaida khangba ngamdri. Gopalna nangdi minati sani sa adusu asamba sadi nati mi setunu chaba ngambi matu panbi sa makhalamani. Sakhenbisu matam kharadi tuminna leirami. Adubo mapuroibana ngangliba aduki sinthakta hangatna khumlai. Moi baba aina sa oirubagine haujikti asuk yamkhraba property asigi mapu oigadoribase. Sakhenbigi wadu tabada Gopal sauna sangsillaktuna khupang thai. Aduga makha tari aduk tukachaba wakhalon napunsidu minaigumna changni phini tawdun hinglamba nangna nakhut paiduna haina khongthang tambibugum napunsise hingbagi manglan pibiramliba makhoibu halaga kanagi property aisu yumsi thaduktuna chalani. Kairo lekasida leiriba miyoi singaduna achanbabu hangaklabadi kari haina khungani. Masi hairaga Gopal sakhenbigi masadu tap pairaga khangin illi. Sakhenbisu matung haipet handuna masadu sathui. Numittugi ahing adu sakhenbi mikup amata mamit usillo haiba yadri. Machanupa boarding da leikiba adu thoglakpa ngaibada yamna ware. Mahakna khalibasi atay nati
मागी नुपा गोपालना सुम तोयना चैबसिदा महाक इमुंग असिदा लेफम खंगद्रे अदुना मपुरोइबो गोपालबो हातोख्रगा लैरिबा अचानबगी लंथुम मयामसी योंथोक्लमलगा अतोप मफम अमदा चटख्रगे हाइना खल्लिबनी मागी ममित अमदी वाखलदा सेलदगी हेनबा करिसु उखिद्रे अपिक इपाक अमदा चक्तारगा हौरकपगी हौनबी मागी वाखल अदु पिसक पिक्सिन खिदुना मयामगा मानदबो वाखलोल अमखग मागी मफमदा चेंदुना लैख्रे सकेन बिना खलिबो वाखल अदुदी मागी मपुरोइबो गोपालना अदुक हाकना लूना खंजलुदी मरमदी गोपालना मागी नुपी सकेन बिसी फनयामना फत्रबसु माबो हाटके हाइना खलमगनी हाइबदी नोंमत खलुदी वाखंदुना खल्लुबदी लाइथोख्रदना मंगलांद फौबा मंखिदे अदुगा नाकल अमदना कारुबी सकेन बिसी फत्ते खंगना फत्रबनी हाइबा खंगनसु हौजिक फौबा मान सगेन बि हात्रिब करिगिनो हाइना मतोम त वहंग कया हंजै अदुगा पाउखुमसु मथंत अमुक पिजै महाक खले मदुदी पृथ्वीद लैरिब मियोइबा हाइबा मियोइबा सि खक्त नतना थवाई पानब जीव खुदिंगमक्की ओइना इमा हाइबा इमासी यामना नुंगसिजै अदुना बोर्डिंग दा मही तमदुन लैखिबा सगेन बिगी मचानुपा अदुना हयेंग मयुमदा थोगलक्लगा महाकी ममाबु थिरकपदा लैरमद्रबदी अंगांग अदुगी मिलुदगी तारकप पिरांग अदु येंगबा ngamloi अदुगी सुमथक्ता मराल लैबा सगेनबी सिख्रबसु मराल लैतबा अंगांग अदुदी ममा काइना मैचाकना योमदुना लैहौरगनी मरम अदुना कारुबीना थौना पुथोक्तुना सगेनबी हाटपा ngamद्रे कारुबी सा ओइरबसु सागी वाखल खंगद्रे मागी मसादा मिनुंगसिना पिक थन्ना योंख्रे अदुगी ओना तैनबदा ताइबंग मियोइबा ओइरिबी सखेन बिना ओइना सागी वाखल खलक्ले मी अतै हाटपदि लाइथोख्रदना मपुरोइबा फावबा हाटनबगी वाखल खनबा हौरक्ले अदुगा अमरोमदना तनियागी ममा कामिनीना सखेन बिबु हाइनिंगाय लैतना वारौरी मखोइ हौसिक कनागुंबा अमगी मफमदा अचानब सिरे हाइना हाइखिबसु लैते मरमदे मधु हेक हाइरुबदा करिसु मरा लैजदब कारुबी अवाफमदा तागद्रा खंदुना करिगुंबा वाहोगदोक अमा लैरबदी वारोइसिनसु लैफम थोई वाहोगदोक याउदना वारोइसिन लैगदब नते वाहोगदोक अदु पुथोकनब होनबदा हौखिबा ममांगी हिस्ट्री खरा नैनदब यारक्लोई मधु हेक नैनरक्पदा कारुबीदी सोइदना चेनरगनी अदुना हाइनिंग तमनिंग कया लैरबसु कारुबीगी खलगा पुमनमक लोसिंदुना थमख्रे हौख्रबा वारी सिंदो अदुगा अचानब लैखिद्रे हाइबगी पाउ असि कारुबीना वांगलेनगी मनाक्ता चत्तुना अचानबगी मोंफमदा पुदुना लाखी अदुगा तनियादी हाना अचानबगी मोंफम अदुदा कारुबीबु लाक्पा ngaiduna लैरिबनी अदुना तनियासु उरे कारुबी अमदी वांगलेन अनीबो मतम अदुदा कारुबी तनियादा येंगलगा मागी अचानब मपु सीख्रे उरिबु मोंफम असि मागी अचानब मपुगिनी हायो हाइबगुम तनियादा पिरोइनब मिदेंग येंगदुना खोंजेल हौना खोंलखी मधु उबदा वांगलेनसु यामना चिंगनब फाउखी असुमना तनियाना वांगलेनगी मफमदा अचानब लैखिद्रे हाइना फोंदोक्लमखी अदुगा कारुबीसु अचानबगी मोंफम अदुदा खुरु खुदक कुंदुना वाही ओइन ngang-thokpasu ngamjada tumin lukthaduna mapi chadum tarakli taniagi wadu tabada wanglen yamna sukapchaki aduga matau karamna achanba leikhidabano haina hangjaki asumna taniana wanglen gi mafamda kapna wari liraklami taniagi wari tar batungda wanglen karubibu chejet konsinduna thamoi sok na kapki aduga karubisu wanglen gi mathada nahe khongduna yamna kapki asumna karubibu kannana buhona bada pumnamak losin bataki kana gumba miyoi amana phattaba thabak ama tawruba matamda miyam changduna warak watem tawduna nahak natraga nakhoi matungda asigumba thabak asi tawba yaroi
matung amuk hana tauruklabadi nasana sana madugi daita lawgadabani haina warning tawduna madugi dandi oina khara phu chai tawraga amuk thadukini aduga amukasu hairiba miyoi sing aduna lam helakpa matang thoglak warning fana pirabasu jail da phadok piduna thamkiba ngaktani aduga phattaba thabak tawruriba miyoi aduda piriba miyat ki matamdu loiraga amuk mayumda thoglaktuna laikhiba kaya ni khara khaktani sibagi dandi pikibadi adubo marol thoktaba sa amana aranba thabak ama tawruba matamdadi sa adu hekta hatok pikiba ngaktani makhoida kananasu warning pide lam heli hatok si haina anambana hekta hatok pi aduga yumda yokpa sada khwaidagi migi marol khangba sadi hui haina mingthonba sagi kanglup makhal asini makhoidi taibang mirolsi phajana khangba ngami adugi sumathakta makhoibu luna chana tawbiduna yokpiba mapu adudi makhoina su yamna nungsijai makhoisu thawai panba jibani makhoigi su thamoi pali minungsi pui haibasi aikhoi miyoi bana hek kauthokpagum tawi aduga somdana sagen bina gopal khanghandana kanagumba miyoi amagi manakta achanbagi ingkhol gi pata adu lon putun laklaga ingkhol adu kayam pak chawbage haini yenglami adugumlaba sagen bigi aronba thabak adu kanagumba aronba miyoi amana lon amuk yenglami asumna matam khara haukrabatungda sagen bigi machanupa adusu class 10 gi bosemna lobe exam adu mai pakna thakraba matung mayum da halaklami matam aduda mahakna mayum hek yorpaga mahaki mayamba achanba bu hanna hanglai ima akhoida achandi gopal di khumdi tuminna lupthadun leiri aduga sagen bin sat khumlai ibungo kaigino nang mabu hek tangi bese matam aduda sagen bigi machanupa nonglena ima aina da achanba hangbu khudingi hekta sauri sikarigino na khoibu mafam ase da achanbo gi yumni haidaine aduga yumbu oiriba mahak adubo aina hangbada karigi imana aduga yam sauri bano gopal tapna ibungo yare kona wari sase nangi kada sang nonglen su wadu makha taramdre mapaki yathang induna magi karom da changkre nonglen hek changkibaga gopal saurup na hadi nang yam hidaine ta tawa na chana hangbu wangi pakhum piba ngamdaba nangsu asuk yam khraba kairu leikai miyam asigi wangi pakhum de karamna pigani chalo na sakto yengdi aise nang laurubadagi punsi se leikha tagadore aina phana lairabu oirasu ngasi phawbagi punsida kanadasu aranba thabak tawrakhidri adubo ngasidi aise hingna nang hatkadore sagenbi gopal ge wadu taning de haibagi matau utuna mamai du haifet suklaga mamitu paini yenglei gopal su hairibu wa kharadu natana atai makha tarakhidre asumna numit nini haukraba tungda nonglen mapang kana su yaudana makhoina leiriba mafam adugi akoiba adu sum koina chatuna yenglei mafam aduda urei KARUBI na kundun leibado madu ubada nonglen KARUBI da no phet tawraga asibu KARUBI natro masi hairaga KARUBI bu kauraga manakta changsili KARUBI su nonglen ubada manam sut namlaga mamaido fat haiduna nonglen bu taram na okli haibagi maung tawrei matam maduda nonglen na KARUBI gi matu mon lawba aduda makhutuna tapna nantharaga nokmi tawna karu nangdi kaida leiriba yumda su leibude law yumda halase nonglen gi adugumba matawdu uraga KARUBI achanba bunik singlai aduga nonglen da yenglaga milu napom anida pirang thanna yawduna lepli nonglen di KARUBI gi matawdu khangja tapna KARUBI nang kaidorage nasangam dabro
lao se ai nangbu pamduna thangbi ko nonglen ki icham chamba wangang du taraga karubi gi wakhalda asumna khali oh nang di mi ama oina tasengna minung silaiba mi haidu ore adubo nangi nama adudi mi oirabasu miyam laktaki tongan tare nang aibu waraugan ko nangi nama se aina nongmadi soidana hatlagani asumna nonglena karubi bu puduna mayum da halaklami sagen bisu karubi amadi machanupa nonglen ga ani punna sangmin narpadu ubada haifeti sauning ba phawi nonglen di hana thokiba thogdok singa dugi matangda karimta khangjadabanina sagen bina leptuna makhoi da yenglakpa aduda harauna hari ima akhoi karubi se asida kundun leiramliba asa nungai tabra khangdi sagen bi karubi da michi na pairup yenglai sagen bi miteng adu karubi su khanglibani aduna mamit ani tu langtrik langkhatuna nang haibagi mawongda bo khonglai matam aduda nonglen karubi bu nongsi na thabiraga karubi se khongano aiga chara walu se asumna ani du changmina khre makhoi ani changmina khrabatungda sagen bi mathan ta khali aina tawri sore aigi isanupasi boarding da muk thamkidaba yararoi makhoi ani sumloina danu leirabadi aigi isanupasi karubi bu soidan nungsirpu yai natragana athubu matamda ai yum inkolsi yonthoklamlaga isanupasi puduna sarkrasira asumna sagen bi wakhaldu mawon khanduna leiri asumna numidangi matamsu oiraktuna taibang miyoiba khudingmak chak ising toklaga loina tumba hippa changna khraba matamni nonglen su karubi bu manakta kulhanduna tumhallaba matung masu tum thakre nonglen hektung kibaga karubi mamit tapna panglaga hawgalaktuna isi sina tumliba nonglen bu yengli nonglen gi khutum du uraka karubi achan babu yamna ningsinglei aduga nonglen gi phaijup to mayana chiktuna tapna amuk singkhatlaga makhong ani dudagi nama sat thangatuna amuksu phajana sempire madu loirabu matung karubi mitlu anida pirang ihona magi wakhalda asumna haijei aigi achanbu mapu nangi saktam aina udabu kuire nangdi lairam lenda nungai na lairam lani aduga aina miram len sida nang kaina bagi maichakna isa se mairi thok na chaklakle aina sangsar gi karamba mafam da chalaga nangbu ubu phangani ai nangbu yam ningsinge aigi imang sida leptuna amuk tadi kaura uba aigi karubi haina asumna karubi mamit ani du chagup kuptuna magi miluda palliba pirang du tap tarakle aduga asomdana sagen bisu yam nungai na tumlambadagi ikhang khanghodana magi masa adu koileng lengbagi mawongda long na hiplaga mangak tu sat haiduna mai thong du humang marik kharasu kabugum tawrami matam aduda sagen bigi manglanda yamna sukpa asongba narak amadagi miyoi mari thoglaktuna leplare makhoi mari tu ubada sagen bi kiduna pangchen da chelami matam aduda makhoi mari su sagen bi bu tanaraklami sagen bi su sum chelambadagi mahak yamna amamba marak amada sensin kirami matam aduda khonchel amana asumna hari itay masagen bi haujikti nangi lambi leitre aduna ngasidi nangbu kanbina bakana sulairaroi nangna ninggadaba lai ningjaro masi hairaga makhoi mari changduna sagen bibu koisillaga phagadawbagi tawri matam aduda sagen bina yamna kina khumlai nakhoi kana no aigi lambi thado aina leiribisi kadaidano sagen bigi matawadu ubada makhoi mari do sagen bibu ikoi koisillaga itaima
Hausik itay man lay ba mafamasi noroki kom haiba mafamaduni. Asumna makoy mari atu khak na noi. Makoy gi matog tu uraga yamna kiba haibadu oire sakenbi. Aduna asumna lauri. Thado aibu phari bana koy nakoy kana no. Aibu thado kana lege aibu muktakan biyo. Asumna mahak na lawbadu taibang phawna khonjel thokna kanna lauruk-lami. Matam adudu Gopal su mangoi hawoi taraduna mikap thoglak-lami. Aduga phuk haugatuna Sakenbi bu yenglakpani. Adubu Sakenbi di masadu phat haiduna sordusu thabet honduna leiramle. Madu ubadu Gopal sat phamungdagi kumtharaga Sakenbi gi lingjumda paiduna haudoklami. Tabra se mitchum ta singuse. Matam maduda Sakenbi su mamitu tapna panglaga haifet yenglei. Gopal na hai nasado siap lagu tumune kari kutumno fazun hipo wari sigi mathangi ani suba part amuk ngai minasi.